Me híal ar fad tógu rugú an seomé ní dór rugú mé ar cheandan na heilein ar inismein agus bhí mé mahónín sin go mé 5 bliana sal ar tháinig me deach tír mór so bhí rinne mé mo chud scoileachta ar fad sa réaltacht. Okay, íntach agus céir é an rud bháha spreagadh le bheith gníomhach na bhar bhog tú go blach lé puinte éigen agus sin spreagadh tú le bheith gníomhach sa scoile nó fiú tú roiigad in chláiste nachí. Bon mhúinteoirí bhí am bháthair so well nuair a bhí me seo agus dóigh a déanann na háir teiste. Jimmy, chuig gachtain le mhúinteoireacht nó sta sa banc nó bhfuil is agad níor ón réimse go mór is a tánis. So rinne mé agus bhí sé deachar go leor ag an nám nó fiú dalisteach ar an gúrsa bhí aghaidh van an tam sin a Chaith Anna pointí agad chomáid agus dóithe ghfuil sé mar a chéile go fáil bhí méid airithe spásanna an rií ón réaltacht a chantarí dúchas is dóithe sa dáis go méid se dabal a galrás agus múna sa réaltacht bhfuil is agad. So chuim me se go Carysford dún léirí ar an charigh gomh tá sé dúntanis. So bhí mention ar 3 bliana bhí only 8 go dtí 8 agus sílam go séir nó seachta de mo chó scolarí an seo ar phobal scoilgídóir chuig go dtí an chalaiste sin an blian sin. Bhí sé cinál neamh go nach déan? Bhí go ládaíh an sin an raibh daoine á countercí bhfuilteach eile nó? Bhí agus chuid mo glúchar denis is cardí a rinne mé sa chalaiste den amhána go maríní chartar as camas a ganamara bhí me hen si hen ar an díosparachta gailgan chalaiste bu a muid críomh na héan ach is as camas isise achta sí post agus in na Príomhoide a málanéirteirí hí sa géirí sa réaltacht inis ach chuir mé aithnear ar go leor dramaní ní smó drama na réaltachta nó aber drama bhí ar gail scoilena sílim go ní smó bágan le drám tuaiche cosalinn hain féidir. Tá sin intií agus an raibh an choláiste sin an raibh sé cinál ann go speisialta dó daoine an ghailteach nó daoine le gailge nó an ceann béle bhí ann agus bhí sibhte sa bhionlach ann nó. Bhil bhí na choláistí móra bhí an nó an ceann sin Carysford choláistí Fadric agus Mary hí sa limnach. So bhí an deáil ar Carysford mar á réalta bhí an Sisters of Mercy agus ach bhí an deáil ar mar inad chun múinteoirí a chréinál nó cibí focail a dúshláin agus bhí na bheilige láidir an a bheith féidir neach go is a go an rinne me se gailge acadú lech bhí an gailge an gailge agus fiú an gailge garamúil bhil is a go stoiche mar gur múinteoirí bhí le bheith an nachtaile bhí an bhéimar in bhí caid an ard gailge le bant maithaigh daoine bhil is cohann am gur an drama rinne an gailge ní acadú lech an gailge garamúil ar sin cúis mór in ní bhí an dáibh go bhfuid se pas a gailge garamúil mar mna bhíú ní rairí leat sa blian sin bhil is a go sa fálaiste so ach bhí an bhéimar bhí béimar an gailge agus ar an chultúr fálaiste formid na bhí go leor brú ar an formid idirchas leachan sin le bheith féidirne. Agus an raibh sé ar internatúil ag múna i ghailscoil raibh choramach after bhí na ghailscoil ní ann am le lé fás atá sin. Is go ró. Bit se bhád níos neidir í dom sa gaile an man múinteoireachta na Éilscoil. Tá mé fós agus mé bagnach trí scóir inis. Tá mé
bhád níos compórdaí agus in an féimú bhád níos éfachtaí an Gaeilge ná mar a bheith na marla. So is tócha gurúling ar gur choú ar neolalas muid fad sa bhí muidin sin, mar sa tríú bliain ar bhí mé sa tríú bliain tagu an rá a dún a gáil ar Cliath mhúinteoireachta an Gael scoil. Tógadh, Cain scoil a bhí a gceist? Bhí me se scoil Átha na mí mála na mánach. Ná seo díreach sa tríú bliain, bhí mé scoil ní Baile sa chéad agus sa dara bliain. So rinne mé má Cliath mhúinteoireachta mí a scoil Átha bhí slú agan ón chalaiste. Agus an sin sílam gur mas buan mochaidne gur ó sé an nós ag caithúlaí nó príomhoide na Gael scoilena a hat go céirísford agus cinál bhuilas a go a rádain obair postan sa scoil seo bhuilas a go chuiristeachú agus mar sin dé. Mar ag an nám bhí scoil Átha an dar nói agus Scoil Bhríde i ranile agus an sin Scoil Naithí formise agus Carolam sa chalaiste leada Ní Dhomhnaill Feilan Phríomhoide postan na Scoil Naithí for coupla Carolam post Scoil Frampton a Dowlacht, coupla duine is Scoil Cearúlaí Gálaí. Okay, So bhí agus cinál sílam ag an nám aber sa bhíon in a riime sílam gur beidir tríchéad go le nó tríchéad sa fiche scoile agus na téine for na postan na buanas sna Gael scoilena mar bhí cinál gantanas é bron tam sin bhí go leor am a cháirde nach bhfuair postbúan ar cáirde le Baile nach bhfuair postbúan ar fe rintbáid blianta na beidir 5 na 6 blianta. So bhí buntáist agaí ag dul seach na cáir sin. Istáithe goró rinne me héin ba bhreathlann caiice seomlan de dagalh bhágan mar an chéad teachtain de scrúdaithe bhágan chéad teachtain scrúdaithe ón tábhar acadú lebar agus an dara seachtain scrúdaithe bheith na hábhar ar fada bhí le múna na hábhar curriculum bhuilas agus rinne me sin tagalh do Scoil Naithí ar an saharn istí idir an dá heachtain scrúdaithe. Sin mar rinne mé mar is cyfan go mé crom ar buile mar gur thóg sé lá omlan ar an dal ón charrig go lár na táireach amach go balantíir. Ní raibh bus ceorchalach ann bhí dul isteach agus amach. Well sin é agus a gnáam sin a dal amach go balantíir seach me se go mé sna stick sa gar a bhfuil ach so bhí lá omlan staidir i mí a bhúarm ach sin é so hosa mé Scoil Naithí. Hosa tú bhain, bhín an céad scóla Cúrsaí agus dántú so for me post sa scoil an 1983 agus cha mé 3 bliain na déag go múna range i me blian a bháin ar thoscarim an 1988 cha me blian sin a taistil agus rinne mé rint múinteoireachta i Sydney san Austrrád agus in sin 3 bliain na déag ní na sa sé stáithe gur ceapla mé sin na Phríomhoide sa scoil sin agus danmén sin. Spéisiúil agus nó bhí tú ann an raibh buinteach le agríochta be eile nó cén cinál agríochta be eile Gaeilge an raibh buinteachú leis an scóil nó bhí tú ann ar hathú siad leis an raibh siad chun cín. Bhí me seán stáithe an rud a déithing is stáithe nuair is bhfuil sé PCA rá nuair a thosa me seán aber bhí meascanínta an do bhúinteoirí Gaeltachta agus múinteoirí narvas an Gaeltachtaíad. Siadm tá séanta deacranis canteoirí dúchasáil sa Gael scoil na Mala Cliath mar
ceatar múinteoirí le aithne sa scoil mar díreach tan caighdean marachta le chomhair do bhfuil is go agus just a minse de spara Cliath. No, nar a thosa me sean bhíon scoil gcónaí bhí béim mór ar an nideachas, béim mór ar an ghailge, béim mór ar an lífacht agus an caighdean ghailge bhí le múna agus le bantamach. A chomáile sin bhí béim mór sa scoil gcónaí ar grámaíocht agus ar cheol, canna, bhí pór láidir an Príomhoide bhí an rom sa párací Ní Dhomhnaill, bhí sé seán ó hús ó Bunaú an scoil. Go dtí gnne siar fensin an bhíon gur me sin post mar Phríomhoide, bhí sé sinntaach amón córach agus go leor eile. So bhí go leor béimar sin. Bhí me héana angafa le cúrsaí is fáithí braithlim bhí anhainte gom le díosparachtaí agus sin gnne mé roinnt bhá moltarach ar díosparachtaí. Bín cin glár na Baile, na? No, geilleagrach. Geilleagrach, yeah. Agus, chaithín aber agus mé féchan siar anbhalla hort a geilleagrach le bheith fírinneach. Bhfuil is agad ó híd bhil díosparachtaí agus in sin an méid a chuirsead, bhfuil is agad bhí speisiamsa na siamsa agus na cmórta se bhí an don na bomscalin agus slóga. Bhfuil is agad thug sé sin deisian na ionta drámaí cacha le bhliain le chuiristeachar na cmórtas agus bhfuil is agad bhí sé iontach don na páistí mar stoiche agus tú a rith gael scoile agus a mon gael scoile tá tú gcónaí i gcéirí go méid gaeilge ar a dálaigh na páistí agus go bhfuil siad taithí ar an gaeilge tíomh mód de chead a bailí na scoile nó de gheataí na scoile agus bhí sé sin iontach go raibh an an bhfuil is agad chuiristeach ar éilte drámaíocht agus ar chóracha agus, go bhfuil na páistí deis féchantir scoilin eile agus leirt le páistí eile agus mar sin de ach bhí gaeilge gcónaí iontach ó híh bhfuil is agad freastal agus comórtas eilúnach a chur fáil. Mar a bhí an féile scoil drámaíochta an cólachas náisiúnta drámaíochta bhí sé sin iontach chomáid agus an sin bhí an comórtas córnat is it córna nó go bhí arú bhí go leor córach agus mar sin. So bhí anhainte ag an scoil a binne stoiche bhí an bhéimar an cheol, bhí an bhéimar na cluichí, gcónaí foran na mánaíochtas foran na comórtaíochtas foran peile agus le bhhain nascan sin le naomhán blianta an CLG. Níl an cimdí na Bunaú naomhón ach bhí an nascan sin aber san demlí an na dearnach go raibh me siar scoil bhfuil is agad bhí an bhaint agus bhí go leor den is stoiche go leor den drama hánig go Scoil Naithí bhí siad a glob naomhón chomach agus go minic bhí siad a gboltas chultúr éireann an cheantar chomála sin. Bhfuil is agad bhí cinálinn bhí siad a freastal ar na rudí sin ar fád a gantar na scoile. Bhí an béim sa scoil ar imatí curriculum war a muid me téin le bheith fírinneach nar écham siar in is seir. Bhfuil is agad an na deisina for na páistí agus ach bhíon síl aber nar a thosa me sin an léide gachta trí bhín fáil gur an síl siimplí agus ar bhealach níos éis go bhí an bhéimar an léidechas ar an 3 ár go tú an gaeilge líf a láirt go tú an tú héine chun an núl go thomlan tréfhan na gaeilge. Bhí sé gcónaí mar spreagadh in Scoil Naithí agus déhí a tuismitheoirí a gcónaí gen de 8,000 díhil bhfuil is an méid takeíocht agus féidir leat a bhfuil sa scoil agus fiú déirimid le tuismitheoirí, So bhí takeíocht na tuismitheoirí agaí go Dhomhnaill, Is
See, is fáin rud a déhann san is féach an siar na tuismitheoirí aber a bhí agan aber sus go dtí beidir 5 bliain na dé go chun. Well is agad nuair a bhíon síl níos simplí. Bhí an takeíocht ón drám sin agus féitir do stíthe coidú bhí coiste scéimh an go raibh gach crám dúchas a fás a glós na scoile bhí coiste an láidir tuismitheoirí an. Ach, stoichen rud a bhí an nó bhí amig tuismitheoirí. Well is agad... Ní mar an ama ag daoine an lein, níl bhín an beirt tuismitheoirí an muid ag obair. Dáí rudí go mór is stoiche a rian tíger celtach agus. Well is agad aber an cantar agus... stoiche a price na dtíchen costa sa bhí an cónaí Baile Cliath 60 or Baile Cliath 40. So bhí go leor tuismitheoirí gur an bhar tuismitheoirí gobar agus, Tugann. Ní an tám acu am a hort an scoil le bheith fírinne. So, Tógu Airtlan bhí mar gur an eritin bhé mar an drámaíocht sa scoil bhí tógu tairt fanálinn sa scoil. Agus, is síntaach a bhí san Airtlan agus sé coiste na dúshláin a hógaí agus a hógamach margast agus a ddícha san Airtlan ach bhí agus in sin darnáid bhí brúáin in sin, rinne gach rang sa scoil drama gach eile bliain agus é chuir an start agus in sin seo mór nolag agus é sin fad agus hí na tuismitheoirí iontach a bailú aige agus bhfuil is agad na mar a gún nolag seo agus cibé. Ach in sin nuair tháinig brúar tuismitheoirí agus ní raibh an táimig daoine dáthraí an coiste na dúshláin cólacht nathí sin an taine na bhíar coiste na dúshláin. So has sé sin scéim sin tús dheonaigh. Well is agad so chun aige so bhí gachlán sa scoil atá sin tús dheonaigh mar ní raibh an táimig na tuismitheoirí le bheith. Tugann, agus bhí daoine fóstathe an sin chun an obair sin ana an raibh. No, bhí fós coiste na dúshláin cólacht nathí a ríthe, so bhí couple of duine rinne obair iontach obair, bailú an aige sin sa chud amach litrecha agus, dar náid chaithú an, bhí sé rúnda mar, is céim dheonaigh a bhí anna, bhí céad anna an ard páirteach annach níor bhil sa chaithe fisah agam cé bhí géic nó céannach rá. So bhí sé go thomlan rúnda. So bhí coiste má tuismitheoirí an agus stoiche de réir mar a Jimmy na blianta, bhí sé níos deacra agus níos deacra. Daoine eile baile féinú agus níos deacra rís daoine eile baile mór banistíochta. Simú, agus taobh muid agréochtaí gaeilge an raibh buinte tain le céir cuman ar bith nó agréochtaí sóisialta eile nó páirte politeúla an raibh buinte le céir cuman na múinteoirí nó an rud mar sin. No, bhí mé mar bháilde mé mother rudí, bhí mé mar bháilde aisteoirí bulfin agus chuman aisteoirí a scrídóir ar bhaineann na dóirí agus well is agad bhí ansim agam sa dá sa set agus, sa cheol geilleagrach agus sa drámaíocht an Gaeilge agus sa marla ach é agriíocht eile nó rahannig an areachta scaplaíon rahannig an bhéile náisiúnta drámaíocht a gaclaíon, well is agad sin é. Agus mádar le gaelscoil nó agréocht a bhí ann ag an leibh stát cén cinál cadrú bhórt taíocht wethú siúd nó an raibh mar an taíocht a dhí wethú webh. Stoiche le can a hain blianta galig cógáilge scoileanna agus mar sin de. Stoiche bhí sé dan ach bhí mé amachna ar sin inniu, bhí sé dan agus is stoiche thug si takeíocht ach aber beidir mo 5 bliain na déag dearnach sa go raibh mé cinál níos mó
an ardal fúcha, well is a good. Ach, ballach, sagam, sirim gro nís mó simacú bonú scoilen na nua nó tuair taciacht son na scoilen na bhíon, má higann tú leat mé bígan na gartam é sin a rá ach. Well is a good bhí scoilen na nua galsús gacha láit na blianta dearnacha. Agus an rud a bhreamis agus go leor eile má cháirde tá na bríomh Dhomhnaill scoileanna. Ní rón na múinteoirí an. Bhíon an rud bháil an gaantan os múinteoirí. Ja, Jesus, sin pian. Mhór a bhí sé dóianta múinteoirí eil. Grón lífacht acu go mé hasú leis má bhí siad le múna agus le feimú go thomlan an éil scoil. Well is a good chuir me se gcónaí béim mhór ar sin. Well is a good le go mí níiad an múinteoir a chur a scór páistí le droch gaeilge. Má mun arán lífacht agus an gaeilge ag an búntear. Ní bheith si go deá ag an fáiste. Well is a good is tá hin rud eile go rá mé smuoinú agus ceap mé bhí tábhacht a chu rá nó na scoileirí na múinteoirí bhí teapta má hón chalaiste. Go minic ní ró siad a fáilen an eilúin seart le bhile món múna nail scoil. Dígann tú capta mé rá? Níor cathal mar an ama agus well is a good caithir daoine so go minic me héin agus go leor do mo cháirde gur príomhoidead bradmuid gur muidirne bhí chur eilúintear na múinteoirí faoi thomaidechas cén bailach le feimú agóras thomaidechas a bur ní féidir le OSI sin éidechas social Dhomhnaill agus álaíochta ó rang a trí go rang a sé. Ní féidir éis sin a bhóna gan cap teang a bhóna. Go dticiú múinteoirí ága. An iad álaíocht sois. Caiche tú, well is a good caiche tú gaeilge bhúna dan na páistí ní leor díad a gaeilge láirt lá. Well is a good caiche. So is dói bhí sé Jackar, deir sé ní ba Jackar an tamar fad a réir mar a chuin na bliantí háart agus gron na gael scoileanna a fáis an nacha leit. Bra mé go sé a bhád níos Jackarin sin na múinteoirí eile le agus in sin is dói rihinn Celtic Tiger Giri Baile Cliath chodíir bhí ein múinteoir gur a bhí fáilin deis boglú machas Baile Cliath. Tugann, so rá fósasach, so is dá go mhuineann sé sin leis an gé ceistile a meach máda leis an cén cinná gael a bhí agaí leis an roiin a dachas nó an gcomhartha Milán ar an roiin a dachas as an aspa múinteoirí nó an meach an raibh siú cinál ardalach. Well, ní dalm sa go rosa an rinne de chus ceach go bhí muid an nó nach Daíanta fiú duineal sa rinne de chus a bheith tas de láirtleat i de hanga dúchas nó a deangan na scoile. Well is a good. So cheap mé ní sé ní roin bhainte gom lá rinne tú cinse go na ceirceáil an léite agad agus go nearna tú an rud ceart is dóithe actíomh móda sin gael scoileanna agus an rinne de chus acu na cigarí agan agus é sin ar fad ach Bhíon óir sa bhléin an áit na cigarí. Oh, no. Well, rahat sé da bh múinteoirí agad a bheith genuine dip, that's a maha gúisiú agus an sin aber bh scrúdú scoile agad gach cibí cyféid blian bhil is agad ach ní dóilm go sim, ní éta a rá go siad cinál cyn focal progressive ar ein bhealach an rinne de chus ó híh gael scoiliaachta nó gaeilge nó corchan cin na gaeilge nó ein rud eile. Well is a good agus just go minic an rud a bhra mé fuha a chorás go mór dom héin agus go leor cosalam. Is dóithe ón rinne de chus agus Scoil Naithí bonníú an líide seachtú trí agus sin African ardaspa an tardaspa an pátrú na bhí agan
agus na rialacha na bhí sé díntaach ó híad aber bhí carta panel ag múinteoirí agus mar sin de ach sa scoil agus bhfuil a bhí sin go brad a scoil na bhí caiú múinteoirí an rud a smó aber an naib a smó a chrúthaí sé dúine nó nílas go cholas i trachtar an má chalinn múinteoir a bost a bhar de ditim na hebrecha sa scoil aber tá panel a gamtar bhil a Cliath agus na cantar eile agus an sin Bhí Baile ag na mhúinteoirí sin nach raibh. Well sin é an rud ach si go minic chuú brúáring na múinteoirí sin na hógáil agus bhí taith le treid gacha le blian mar néta múinteoir hógáil man na rógáil go lífa acu agus ní a bhain sin ach fiú da mé ha treis de scrífa ag sé héad múinteoir a bhí ar an Dhomhnaill agus danéthe le tá posta Scoil Naithí tá fáilte ó a hafta gagalh agus fiú man na deú aon den arás fós ní leú an rinne de chris nó African ard aspect did de fost ógurt go dtí go raibh an panel sin blianta. Ar ábhrí sé sin é pointe ag an ó Nílas go ní roiseáí na Jimmer mis sin gá blion go lehain féidir ggóilhí a gathú ba ganíis ach bhí sin. You see, agus an rud a bhí tarlúin sin na gail scoilna a bhí faoin bhoras pátrúnachta nó faoi fátrúnachta le. Bhí cead acu sinna go múinteoirí eile bhád níos sciiste nó mar a bhí aganne. Bhí cead acu go post an ógurt agus a líne bhí oranne mar go gahamid clí le rialacha rinne de chuis agus African ard aspect. Tugann. Agus hí sé sin go leor feibanna go minic bheit ha fanna míúil ní lúnasa ní bhehann panel glanta agus chaithe fanna go dtí man fógur agus an scoil oscailt chun de fostan na líní. Bhí trúnach ar aige sin ar na daltaí istócha ní a múnteoireachta bhfuil seachtaí. Úfasach ar fad. Well is a good. Bhí sé chur brú na cheart agus na roiin gá leis. Tugann. Agus má le cinál institúí eile nó cáir siad ireachtas eile, cén cinál an raibh gailleagraí le léhaidí educate together. Ní ró le bheith fírinne. Well is a good. O dat me ma fos go mé fensin well is go bí mé rinne mé rint ibre do choiste fáric DCU dal maithagin drama tar Cliath de múinteoireachta nó scoilena agus aber sin tá mé bhí mé massisteach a scoilena ach an na riadh. Well is a good tíbe mod a beidir couple scoil go card le ma múna an tú ní mar an teanháil idir scoilení well is a good. Fíor scoilní gailscoilní sa gceannt nó scoilní áú le eile. Le bheith fírinneach bo raithin an cóneartú dhéanú le gail scoilcnach Cliath agus le scoil bríide. Ní roin sin na riad ach teach le chéile do chleacht do bháin agus an sin ar an lá. So no ma hi féin de go parsin de well vi am sim go magoni gal kogal gail scoilin agus what is a good an rud suas kan dátá agus in drama lechat maybe goni goma ó hi takeíocht ho domsa mar Phríomhoide agus an sin nó an IPPN the Irish Primary Principals Network well is good vi sin go hin tak le póle agus cibíthe churát. Bhí blianta agus well is go na smuoiníim siar ní roiin á sin agan le bhí an túlach a bhí an búnteoirí gastrú rudí well is go inis tá rudí amhád níos fearr is dóithe agus is dóithe an rud eile go dóhann sa ahananta mór dó agus is dóithe go bé well an rinne de chuis faoi le gail scoilena is dóithe rinne siad forbert ar scéim sé an si scéim gail múna gail go a fáistí gail scoile agus gail plachta agus chudí rudí mar sin go mór lein mar ní roiin eisina in a riad ar fáil
Céim blian an tháinig an scéim sin séad an sios is seacha Yn gwrdd se, fi blian o fan unig. Ac ni mae cyntiach fel se ysga gyleor eisiau na ala ma. Ac just, fi se sy'n sgein structur y mŵn yn y gael gyda ffasti gael tacht agos gael scoile agos. Fi se intach mor fi fod egin o gael. Wel ys agad mor, fi mydinig sŵl o scoile yn y bar, fi to geri gael i gysiart, fi to geri sebrys. Wel ys agad fi to geri lid tacht. Vi to geri caijan gaelge fel sygael tech wel fi mydinia Scoil Naithí wel ys ydw i geri'n agos drog o to mŵn instructor agos mahana agos drog to tort sevrys chang yn dod fforma le wel ys ydw gymeitid na'n gra chora iadw Tigam agus mar leis ar luí tú an sin go rasta tú ar na chógálaigh agus mar sin de an raibh play an nó raibh tuiscint after an bhfuil scoileachtaí líon si eile mar hampla an ghaesdach nó na sé chundé an raibh cinál si bh brathnú ar rudí bhí atáú an sin nó beidir well dalig ag cógáil gael scoile me go minic well is a good sna blianta dearnach a gromision vi gael a wad ní sfar leis an dram sa tuisgurt agus og sé deistúne aber na haisin a vi acúsúd a ecal agus a cheannacht agus a úsáid so chudí sé sin gomór le bheith fírinne agus vi blian amán go chu ma hen agus rinseach an chuimiidir choras ó huai go dí na gael scoile na máfáiste bhí sé sin agri ag gael scoile na sí a bhí sé ysgrifenn lom go TJ o cali an o scoilní tá sé fós beidir hís an sin banteach le cúrsaí gaeilge ach bhfuil is agad chodí sin go mórlinn go bheicimúid agus bhí com a gcónaí go siad sa tuisgurt go siad gro níos mó áisian acu agus gro níos mó airgid acu gur níos mó airgid ar fáildóibh chun na haisin na seo. Bins na nóchaidí anna nó sna nóchaidí déitnear beidir chumá le tábhí le bhfuil is agad. Ach bhí sé sin gomá ach ag gael scoile in sin bhfuil is agad bhí sé gomá habar ó híh go bheicú chote den nuas drám an tuisgurt agus ó deisegin bhfuil is agad casú lá agus bhí go léachtaí agus rudí agan rothisiúd ar na háisin a bhí ar fáil agus mar sin de. Spéisiúil agus níos faide a ggéin an sin an raibh teagháil ar bith leis an ratan beag agus átaí mar sin. Bhí fanna bheice mar. Is cyfan am drám o Scoil Naithí ag dul chun na bratan na bede agus ag dul. Ní rom si bhí a einchean an na tuiri sin a chabar nar a hosa mé sa scoile dús míide gota trí. So if a couple blian in sin bhí múinteoirí agus páistí dul gotí bhfuil is a go scoile na áit goró idechas sna minteangacha agus is cyfan am gynnecha grúpa páistí beidir faoi gá. Spéisiúil. Ní mé cintinis cin sílam gynnecha siúd chun na bratan na bige agus nílas gom cin daraheit détain beidir sin ala má. Feicsin ar aus agus an blian mas cuoin leat céim blian a bhí a gceis feicsin. Bhí siad agus is cyfan am nar a hosa ma hain bag linn ma hain agus múinteoirí le a sí fós an sin na Scoil Naithí bhfuil is a go chórimid rang sé tar ihe ná gotí mar rinne gur ceimtíú na habbar go ruitme se gur ceimtíú é san ach bhí átí sa gomdé na mí cintanna mat ar an drám sin. College na bhí so is cyfan lom gáil sí san sin.
well is a good le grúpa páistí Harry. Oh yeah. Tugann, yeah. Agus stácha an ceist was rinne gan ceistú or tugann. Tús céim físe bhí nó bhí tú tusnú amach leis an ghail scoil agus stácha go mhuine sé leis an ceist déirnach an liste so ar buinú amach an í sin nó bhfuil tiile le déine nó céir cinál túramatá don teochaí is stácha an ghail scoil agus do Scoil Naithí go sunrú. No hoffen is a scoile stoige an van hue Rome party well an agus is an grúpa tuismitheoirí aber as a missionlí de 83 bín scoil boníthe demlí an nar a hosa mission sin ach nírón forrig ne bú an acuach 3 bliana ach bhí an bhéim a gcónaí ar an Gaeilge sa scoil agus caidan teanga agus go mbeadh na páistí lífa go mbeadh siad ná feimú go héifachta agus comlan sa teanga nach díreach scoil a bhí nach rón teanga díreach banteach le scoil go raibh siad páirteach sa spórt agus córacha agus drámaíocht agus bhfuil is a go raibh díreach nar smuoine siad ar Gaeilge díreach a bháin ó híobh scoile de. Ná ag an náam sin is dóthaí bhí go leor agus sin rud a chodí go mór is dóthaí réid na blianta le Scoil Naithí. Bhí gcónaí duine nó beirt nó trúr in ngach rang gur Gaeilgean teanga Baile bhí acu. So chodí sé sin aber le lífacht gach duine. Agus dóithe gur sin an níos bhí an, caidan áde de chu se bhaint amach tréban na Gaeilge agus go leor eispéire se le thódáibh ó híobh na teanga drámaíocht ceol, bhfuil is a good sport, gach gnéad an chultúr Gaelach a bhaint amach. So sin agus bhí an Phríomhoide agus na múinteoirí nar hosaime se bhí siad ar fad chó teamanta de sin agus is rud a le déing aber nar chaime si 3 bliana déag sa scoil múin sin solar capú mé mar Phríomhoide agus a réhinn 3 bliana déag sin níor imiach múinteoir a bháin níor gach múinteoir a bháin níor múinteoir a bháin an Scoil Lomlan. No, níor ag gach múinteoir a bháin, so bhí an cinál chultúr that sound bhí cinál cumrádaíocht amach na múinteoirí agus. Bhí seasfach dám agus bhfuil is a go nuair a chuir mé sin a gcuimhne le mo chuid blianta dearnach a mar Phríomhoide bhí mé an focail úsáidem is gur astrú an Baile bhí mé breisiúisteach beidir beirt nó srúil gacha le blian. Daoine nach roin caithí acu bhí teach am hón chalaiste beidir a cha le nó ceathrú teirme a lé le tomideachas sa chalaiste. Bhfuil is a go raibh go leor le fólam acu agus bhí sé an deachar aber an spreagadh agus an níos a bhaint amach ar chaidan chothard agus a bhí sa scoil a gcónaí. Bhfuil is a go so rinne mar dé ach agus bhí sé deachar agus is dóithe bhí sé deachar chomáhan sin mar bhí ní smó brú ar thuismitheoirí dáithrí an síl is dóithe ar bhealach. Bhfuil is a go gcónaí cáiste má tuismitheoirí agan. Bhí sé deachar gcónaí bord banistíocht do Scoil Naithí a gcónaí bhí sé de feimú tréban na Gaeilge, so aine bhí feimú sír mód chaithid a bhéil an feimú go thomlan tréban na Gaeilge. Bhí sé deachar éis sin náil chomáid bhfuil is a go. Tugann. Agus á héh na múinteoirí de luútún cinál athrú saoil tú blár an raibh tioncar an dheartha is at blianta na daine agus mar sin de na múinteoirí mar tá sam tá mi sé was bhí mé fóstathe san idicus agus tá gá fágrád éagsúil ann ribh feithéin agus ní feithéin ag an raibh cinál múinteoirí ága tapta seach ar leibhéil
éagsúil nó raibh siad cá compárdach sa posta sa bhíh siad hírs na nóchaidí agus. Bhí sean Jackar, well is agus chuir sé sin as go mór den tramóg agus ní sé ceart na cór na chom go a léhéad John na bhfuil is agad as bhí blianta agus bhí sé dóhéant na múinteoirí a ní ró sé dá múinteoirí le gailge le freastal ar na gail scoil na bhí rint blianta go raibh sé go donna agus tá gom a más mo cháde gur príomhoide well is agad bhí rint blianta go raibh gantanas mór an sílim das na gail scoil na ach níor genú éon rastal ar múinteoirí ver fála le múnas na gail scoil na seo. Tugann. An sin an oibhas máin dhéá nóir go dtí seo nó nóir a dág tú cúpla bliain ó hen bin fós an oibhas má dhéá. Well, is níl tú genú compráid cin an leit, but like bhíon síl an siimplín ar a hosa na simóna agus bhí go leor, dram gail chachta, bhfuil is agad bhí réimse níos leat na múinteoirí agad, bhfuil is agad bhí dram an na tógú le gailge sa gailta íar scolarí gail scoile dómhan gailge bhí teachtarás. Nuair a dag mar sin scoil bhí trúr íar scolare mar múinteoirí agan, so bhí muid a brath go mór a rúisiúd. Bhí ní bíd na daoine lífa dhéá nó. Well, is stoiche dram a bhí lífa agus a chuair ra bhí chuair na gachtain a bhí agan a ra cholastóní sa gan agus sin bhfuil is agad in dram, so bhí muid a brathar íar scolarí chuidháil le heachtarrás agus dal a búna, bhfuil is agad íar scolarí bhí cailí mar búinteoirí. So, I mean, bhí caid an maith gailge agus, na rudí sport agus ceol agus dramaíocht fós an ach, bhí an dua agus obair an i gceis leis. Just leis an caid an a chuineal go maith a gcónaí, bhfuil is agad. Tugann, agus an raibh rudí ann an raibh rud ann ó thaobh na báistí agus an líon níos má bheith clárthe don scoil an raibh rud an sin go raibh páistí an ceannt ar a géirí fáil isteach agus nach raibh ábalta. Bhí sé sin andíon. Tógú Scoil Naithí in 1973, so scoil éon sreatha a bhí intí agus ní ó spás an sin dar a sreatha ógal agus is like bhí cáil ar an scoil ó híh an caidean a bainú amach agus bhí daoine go simachú sa gailge agus bhí siad a geirí a báistí idirchas treban na gailgeáil. Bhí drama lán an sin tá sé go má go mé rá mar tá sé fír agus bhí simachú go páistí a chuir go Scoil Naithí mar tháinig siad gur bailach isteach go cholastóní sa gan agus tháinig siad gur na scoileanna sin fáiltáirí maithe. So bhí an brú áirinne an brú agus bhí an brú Jesus ar an bord banistíocht a fad sa bhí mé mo Phríomhoide, bhfuil is agad bhí gail scoilchan Cliath agus bhí lisna nó Cliathna sa bóthir agus bhí gáith an na ranna le agus ach tá níos móna sinna. Slíomhrua ann is nach sin gá. Slíomhrua agus tíomh na coile ribh sin tíomh na tuile níos cóngraí dúine. Ach bhí an brú áirin agus bhfuil is agad bhí thógmuid isteach rang amháin gach bliain agus bhí muid go minic ag achóir bhfuil is agad daoine nach bhaidh spás. Bhí brú mór ar an mór banistíochta aber daoine tá gobar go Jonach bhí an brú áirin ha de policy antráil agus go leor policy heile bhfuil is agad seaasa suas sa chuairt mar bhí tú dala scór achorc a pílas tí sa rinneidechis agus tú sitil scór tuismitheoirí nach bhuair a báistí spáil. An réir agus ar hála sé sin go minic nó. I could write the book, yeah. I'd say, bhí rintá blianta agus bhí sé just
So bhí ar an go leor cóirlid líal, mar chaithú gach le chéim sa policy an trala, fair tuigim, bhí caiid sé bheith sa trás nach roiin chinne le ghlacu agumsa nó caiithir le an bord. Well is a bit go gachagáil tríd ever a hain dó, agus chumma dunne túsáte do dhaoine bhí tógáil a goid páistí le gaeilge, ma bhí gaeilge lífa ag an dáiste. Agus bhórt, mór sin sa policy an trala gan bhí ar an na tuismitheoirí na páistí chuir faoi aghaidh le cinú go si a bantamach an spruc sin. Tuigim. So bhí se andíon bhfuil is a bit bhí se andíon mar bhí níos mó daoine geirí hafteach nó mar bhí spás aganach. Inis seabair tá mar dúirtú tá slíomhrua, tá tíd na tuile, tá cnochlíomh tá ceanna le sí sa bóthar inis Churchtown ó Scoil Naithí tá cean mór an sin chomá. So, tá go leor acu inis sin ar fá tamil bhí an brúharing. Tá, agus tócha nach bhfuil an cinál líon tuismitheoirí atá géirí na páistí a cheall ann fós ní freistal lá dhéana orthú fós mar tá na figóirí bhí survein sin in éanú a deisi chun na gaeilge go raibh beag nach chuige fan géid de tuismitheoirí géirí a páistí a chur ann ag gailscoil agus níl fáilach ag 8-9 faoin géid. An dáí le agus sin rud is matar fad san sin an na múinteoirí an le freistal ar na scoilení atá an inis gan trácht ar mata chuige fan céad a larug bhfuil is a go? Tuigim, so bheith orthú breis múinteoirí oscailte seachas scoilení oscailte. An achhain is bonúsaí atá tastal da ein scoil nó múinteoirí atá an féinú deangan na scoile agus muna bun sé sin an, So cinnte agus is sí sílim go bhfuil mé go leir am a cháid agus chonig na haon chuide aber nuair a bhí mise ágar nuair a chosa mé múna bhí caiidean an áard na scoilge na scoile na Baile ach tá go leir cinál go leir scoile na nis cinál le fágan an gaeilge ar fad faoi na gail scoile ar bhal. Ar bhallach bhfuil is a go níl éon cheist de ré mar a chluisimsa ach go bhfuil an caiidean gaeilge go donna faoi láthair agus nach ag ardú atá an caiidean. Tuigim. Agus caiithe tú Baile, caiithe tú múinteoirí le gaeilge bhagad le féinú léil scoil níl éon cheist faoi. Tuigim. Bhí sin ar eus tá mochcin á ceisní le chortha am ort muna bhfuil ein scéil nó ein rud má tu go tú ein rud eile rá. No. Tá sásta go lá. Just bhí mar dúirt me fan an tamalaigh in éon scoile bháin agus bhfuil is a go tháinig man scoile fás agus a fárbairt agus is tá thug mé na híal agus go leor dua don scoil agus bhí mé sásta go leor nar a Jimime me astí gorág me bhfuil is a go a rocht má so sin é a réire. Well, go mé maithat Anna Tá fáilte an buich. Tá fáilte agus má féidir eile féidir le heachtarrás gom.